Halabangso amonit ta chiruji mo arnisi nangphan nangchematha pen. Lasi nang masap nangning chepabiri, nangkai along pen komatne damjui pulo tangte, kachongthui kachobai ke majok ta aning dokde laso pirthe along. Bonta monit atum anuttin ta kachongthui kachobai saide. Kachiru ke neta chiru ingtungte. Bang asonsi ning karong kangnek kaningjesi kaita kedo kangtung. Bonsita nangphan alam nangchemathalo tangte, nemek along pen, nemek kre abu aphan masap ta ne chekhang un-e. Nangphan lapu-an ning kachethe, bonta nang nephan masap ta nangning nangkangsam ave. Ne kechokche apotlo pusi ne chematha nangpo ma, mate ne kopaisi kelangnolo pusi ne chematha nangpo? Nangphan nangkachetong ke ne, ne kai arjon aphansi nangkachematha. Bonta kopi tong nang pini arni lapuson ne thengno kaningje lapen nang pen ne kedo lapu-an kachepahelo nang, nangthantha nephan labangso alam. Ahokpet kematha atum ke kechokche kethenei ke lahenlo. Anuttin aphan ta ahokpet pusi matha dam-et titik lapen kaita kechokche abang aphan ta ahoklo pusi tinpon lap titik. Sita halabangso amonit atum ke thangnat aning ke-oi lapen thangnat akesung phophe kaita kachechak nangji ke kaita ahokpet kedo atum. Lasi kaiketa kechokche amonit atum ke ning ke-oi pu masap ta theklongle so pirthe along, bonta ahokpet atum along kaita kesung amatsi jut un-e. Chorolo nangphan, nang ne kai along kevang pen son suri alam nangkethan tekang, lake ne nangphan nangtengne un-elo. Lapen eson alam nang anut kaprek aphan chingkipo puta nephan nangchethan pame apot nangphan ning sampiklo. Lasi chingkidun pame kanon, pini pen chepahelovin nang itum kedo. Nangle nangchingtung jonghe pusita, nangle nangchar-i jonghe pusita, non ke ne nangpharman kalilo. Lasi ne nangkai along non pen ke nangdodun thekthelo. Lasi nang chiru tahai, nang nangning oi tahai. Bonsitame nang nangning ke-oi, nang kachiru amekri, nang kevenji abang non ke ne kalilo. Lasi nangphan nang kachiru amekri nang kevenji abang non ke anut kaprek dotanglo nangkai along. Lasi nephan ke nangning nangchematha pusita joijoi pen nangtengne denon.